ruche. Mon compagnon de jeu me disait quelquefois « Viens, abeille, viens !» Et dans le petit bois, nous allions, curieuses et troublées, en silence. Je vois encore le bois de pin qui se balance. J'entends ces longs rameaux bercés dans l'air du ciel. Puis le susurrement de notre ruche à miel se distingue au milieu du frisson des ramures. Nous n'approchons pas trop, redoutant les piqueurs. Mais nous examinons longtemps de nos grands yeux l'essor du peuple ailé, toujours laborieux. Les départs, les retours sans fin, tout le manège. La dépouille d'un tronc rugueux de chêne liège, en deux parts arrachées et reformées en tronc. C'est là la ruche. Mais tout à coup, d'un pied prompt, j'ai bondi, me sentant piqué par des abeilles. Et nous fuyons tous deux, tandis qu'à nos oreilles, le petit bois qui vibre au gré de l'air du ciel fait le bruit effrayant de 100 ruches à miel.